бір күн келіп менден воз кешті деп ойласаң, бұл сырым фош болсын. Ошанда шу мәктубны ашып оқы дегендім. Мені сырым сенсін, көкірегімнің чәт томарда асырап ардақлағаным сенсін. Сені соғынып яшаған күлдерім. Қар нафасты он ғуш ғурымге мұқырланген ісім сенсін. Енді өзің инсаф білен айт. Мен сенден воз кеч оламам ма? Бафадарым мәні, ең бахарым мәні. Фасын құмсап керхен юраген, фасынге тоймақ тілеген. Бафадарым мәні, ең бахарым мәні. Vaslin qumsab giryon yuragan, vaslinga to'ymoq tilagan. Bo'lgan gulim, ko'nglim mahrama. Mayla o'ldirsin ishqing g'ami. Hajringda so'nishga roziman nishon. Hijronli kun cho'zilar yomon. Sensiz yurak kesilar yomon. Ko'zdan uyqu uzilar yomon. Xayolimdan ketmaysan tamom.